بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. Aytmatnɣ istmatnɣ, tiklit yaḍnin ar awn-ttini mrḥba. Issusm-iyi ad didun tmnaqarḥ tiklit ar tayyaḍ s kra n lqiṣaṣ. قصص واقعية، قصص شبه واقعية، قصص lli ɣ illa imik n lwaqiɛ d kra n lxayal. Kul lqiṣṣa ra as-nsselsa timelsa lli inasbn ameẓẓuɣ d wallen n aytmatnɣ lmuḥibbin, ad tn kullu iṣṣabḥ Ṛebbi. Xtad tga yat lqiṣṣa tjra ɣ ammas n yat tmazirt ɣ tmizar. Yan ufrux ayad igllin ifjjijn iẓḍarn i zzman, mac ur ixdm ur irdm, igiwir, illa ɣ lmuḍaɛ. Iɛzza dar mddn, ma imẓẓin ula ma imqqurn, iɛzza darsn. Ism-ns Jamaɛ, ad as-ism. Ifjjij f ugayyu-ns, iga ṣabur, ar ittlli s lxdmt, anna illan ar t-iskar, ad d-irar aɣrum-ns, illa bdda dars yan wiydi. Imun bdda dis ittahalla ɣ ammas n wiydi-yan. D iḍ d uzal, ar dids ittili. Ar as-yakka, ur a ittbbi wiydi, ur a ittɛadda. Iɛzza kullu, illa iɛzza kullu ɣ ammas n dar mddn. Uggar ma iɛzza ɣ ammas n dar Jamaɛ. Mac Jamaɛ iga wins. Jamaɛ, ɣilli illan ɣ ugayyu-ns yat tfruxt. Illi-s n tmazirt, ism-ns Zayna, tlla ɣ berra. Zund ukan iḥ-tt itwaɛd. Yat twala ɣ ammas, yan uzmz ɣ ammas n yizmaz, maqamn ɣ dar uḥwac. إن شاء الله, iɣ tt-inna Sidi Ṛebbi, tittini ddrrit, kira ssurt taḥ Zayna, ra yi-tssɣli, ra yi-tskr lɛaql. Ar tbdda ittini alliḥ iga, alliḥ ṣafi, iga ṣṣaḥ. Alliɣ ɣad ittini s lmeɛqul. Kud nna tqerreb Zayna ad d-tacki, han, bark Allah, Jamaɛ ar ittili d ugayyu-ns. Ar ittfjjij uggar. As-thalli iẓr tbla sis, nttat ḥtta nttat tbla. Acku tṭṭaf yat ultma-s ḥɣi, ar bdda ttini i Jamaɛ ad isellem fell-ak. Waxxa fell-as ur tsellem, ad isellem fell-ak. Ḥtta ntta ar as-ittini sellem fell-as. Ar ittili rrawabit ad, yaɛni lxyuṭ ar ttemcibikn. Ar ikccmn ifalan, ar kccmn ifalan, gr-atsn ar ttemcibikn, gr Zayna d ammas n Jamaɛ. Walakin, illa ɣ lmuḍaɛ, tlla ɣ lmuḍaɛ yat tmɣart ism-ns Ṭamu. Ṭamu tra Zayna i yiwis. Ṭamu tra Zayna i yiwis. Tra-tt. Ḥtta iwis ira Zayna. Walakin Zayna tikli yat twala ɣ usggwas ad d-tacka. Ɣilad tlkm ḥ ammas n lɛmr. Mani yaḍnin, ddrrit ula ntni lkmn ɣ lɛmr. Mani yaḍnin. Sir lḥal, aja lḥal, yack-id ṣṣif. Ggzn-d. Tggz-d Zayna d lwalidayn-ns. Ggzn-d mddn yaḍnin lli llan ḥ ammas n lberra. Tnkr tqrbalt ɣ ammas n lmuḍaɛ, bark Allah, ha aḥwac, ha d lmeɛruf, ha d ddawri n tkurt, mddn fjjijn, ṣṣif ɣiklli tgga tmazirt, han ur illa kra yan lli ra inakr jjmil n ayt tmazirt ula tamazirt ɣ kudan. Fa Ṛebbi lfujuj ilin, timɣriwin ilin, kulci ma trit illa, ḥtta ur ak sul tfkkrn ḥtta ḥ lmdint. Ifjjij Jamaɛ, tiwi-yas-d lqamija, tiwi-yas-d lpurṭabl. Zeɛma iga ɣ ammas n willi mu d-tiwi waḥdat. Ṣafi Jamaɛ ur t-itri tumya. Ɣilli ira yufa-t. Ṭamu, ann ukan tqerrab. Tucka-n s darsn: ɛla sslama, manik ann tgam, yak bixir? Ad awn-nɛrḍ ḥ kra n wass, ad tssnm ukan nkni is a nskar ṭṭyab, kra n wass ixṣṣa ad dari tackim, merḥba bikum, merḥba u merḥba. Acku tamunt ad ar tessenwa i medden, lmunasabat, ɣ imussuten ar tessenwa. Ar d-itqerrab lḥal, Zayna tcawr d baba-s. Baba, ur aɣ ɣid nekka bla 15 yum. Ɣilli s tinki xir ak ttiniḥ, ixṣṣa ɣilad ad tẓert mamnk. Nekki ula jamɛ, ḥawlat ma amkan ad aḥ-tqerreb, nekki ad iḥcmeḥ gis. Jamɛ ula netta inna-t i yemma-s. Mma, hati tawala ṣafi, hati nekk ur as ur ṣebreḥ. Hati tucka-d ɣilad Zayna, ẓer mamnk ad tskert, ṣifḍ kra ula ftu kemmi wa nekki. Yemma-s tḥeccem tgellint mani kra tsker. Jamɛ ini-as ɣi zayd helli, zayd ka, zayd ka, zayd ka, ftu helli, ula ṣṣufḍ kra, ula kra, ini-asent helli, ini-asent ɣir s ilɛiben. Tgellint ar d-ittacka immi-s n Jamɛ, ar d-ittacka tgellint, Faṭima d as-isem, ar d-ittacka. Ar tigemmi tsu thallan gis, tenna-d ugayen-ns waḥed tahallu-yad iggud. Tenna-d ugayen-ns ḥeqqan illa kra. Yan wass teffuɣ-d tabaɛt tidnit Zayna. Tenna-as ma trid? Tenna-as ad ftuḥ ad skreḥ tiremt i Jamɛ. Tenna-as kker ad as-tsker, yallah nmun ɣaṣṣa. Kecmen s ammas n tgemmi, kecmen fell-asen ssi Jamɛ d wiydi-ns. Aydi iɛezza kulci. Tanur, kullu medden qeblen-as lehbala n wiydi-ns. Ɣaṣṣan ad tawenna tjemmeɛ teḥt tgemmi-nsen. Tazzel-d Zayna, tenna-t i bba-s, tenna-as i bba hati ẓriḥ-ten. Skrat ma ra teskrem, nekkni hati ṣafi. Rad as-skreḥ lewraq-ns ad tawiḥ. Tajemmaɛt-ad rad as-skreḥ lewraq-ns ad tawiḥ, tekka kullu taqbilt. Jamɛ ra iddu, ad t-tawi yelli-s n flan, ad t-tawi Zayna, Jamɛ, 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 igenna d imeḥwak. Ifreḥ Jamɛ, ifjij Jamɛ. Awi-d lewraq, medden ṣafi salan lewraq-nsen, bixir u ɛla xir, tameɣra, ass lfulani, rad skren yat lɛada, lemliḥ, ammas n uḍwa, ilemma rad teftu Zayna s dar lexdemt-ns, men beɛd ar kiḥis, kemmel lewraq bac ad nuɣal i Jamɛ. Xtad igan tajemmaɛt igguran. Ma zzay ḥergen? Maḥ tella lɣira. Tamu. Ṭṭyaba. Tamu. Lli ssenwan i medden. Iwis, ur tt-itrit umya, yuḍen, igen, yuḍen. Ur ad suri teffeɣ. Tamu ḥtta netta tgellint. Ur tt-itrit umya. Tameɣra di tqerrab. Ur dars ma teskar, ṣafi. Awten medden f ammas n ṣṣdaq. Zayna ira-yas lxaṭer-ns Jamɛ. Ur s-urɣin illa walu. Ṣafi. Fiɛlan, ur izrin mennaw wussan, ha tameɣra teɣli-d. Tameɣra iḥden, tameɣra bark Allah. Tameɣra lli wacku ɛezzan kullu dar medden. Iḥtɛezzi dar bnadem. Waɛli, waɛli, rak yat lqima lli ḥakin itegga. Sken yat tmeɣra ifejjijen imkken-d ugayyu-ns. Ma issenwan? Ṭamu. Ṭamu issenwan, swa ḥ tgemmi dar ɣwid wala ḥ tgemmi dar ɣwid. Yeɛni, tcark ḥ ɣid wala ḥ ɣid, lmuḍeɛ, medden tawessan kullu ingrat-sen, ttiqqa tella, laman illa, fejjijen medden, ili uḥwac, ilin inḍḍamen, ilin rrways, ili lgrup, ilin imseḍsaten, tameɣra ur jud man ddan awan ay zrin ḥammas ɣin max, acku medden ɛezzan dar medden. Jamɛ, wahli, wahli, mani ḥatin gan medden. Tyaqen, yallah, tyaqen a si Jamɛ, tyaqen a dda Jamɛ, tyaqen a si Jamɛ. Hati, in ca Allah, ay ur tutiḥ teɣlid. Yeɛni, tessent ukan tijmaɛin mamnk ad tgant. Nḍemnent fell-as tferxin ɣ ammas n uḥwac, nḍemnen fell-as inḍḍamen. Jamɛ. Tiklit ar taya igellin ar ifetti, iṭṭeḍḍa, iẓẓall, ar t-ittckar i Ṛebbi, iḥemd-as-t. Ɣemkad ay iga, ɣemkad ay iga lḥal. Tbedd tmeɣra ɣemkelli s-nenna, tezri tmeɣra. Ass lli izwaren, d yiḍan. Jamɛ, meskin, zid ḥur illa d lxaṭer-ns, isḥussa s kra. Isḥussa. Ɣemkan ay iga lḥal ula Zayna. Nnas uhu, ɣir rrmayṭa-ya, ad awid aspijik, awid lfanid, awid kada, awid kada, ɣir rrmayṭa ka kif walu. Walakin illa kra ḥubbes. Aydi n Jamɛ, kcem ffeɣ. Iḥ ikcem s tgmmi iffuɣ, iḥ ikcem s tgmmi, u zud nttan a igan ɣikk, subḥan Llah lɛaḍim. Tddu tslit, tffuɣ s tneggift ifjjijn ifulkin. Tftu s ammas, tḍewwr-d ɣ ammas n lmdint, aḍun s ammas n uḍwar, ur skn ammas n lawṭil ula walu, kcmn nit s ammas n tgmmi mubacaratan. Iffu lḥal, tili tɣuyyit. Ma illan? Ufan-in isli ula tislit, ad ten-irḥem Ṛebbi. Mmutn. Iwala Ṛebbi s ṛṛeḥma. Jamɛ ula Zayna. Ma iskn ɣikka, ma tura iskn, ma ten-iɣɣan. Walu, gisn kan laṭert walu. Walu. Iwala Ṛebbi s ṛṛeḥma. Ṣafi. Iqleb uḍwar. Iqleb uqbil. Tqleb tmazirt kullut. Ijran, ma d ur ijran, ma ten-iɣɣan, Llahu aɛlam. Aṭbib, ma d aṭbib, ccan kra. Ma d ccan, Llahu aɛlam. Ccan kra. Tcriḥ iyi ccan kra, ma ḥ tcekkan, ur ncekka ḥtta yan. Kullu mddn ad darn ḥkan. Yaɛni lwalidin-nsn, ɛmma ntra. Ma tcekkam, ur ncekka ḥtta yan. Ṣafi. Awin-tn-id s tmzgida. Ssirdn-tn, ẓẓaln fell-asn. Awin-tn s ammas uɛmmar. Mḍln-tn-id. Tnnit ayd illi-s jjud ur sn iga ra. Ur jjud ur sn iga ra. Imun disn ar aɛmmar. Ffuɣn-d mddn, urrin-d mddn. Igawrn ɣinna widi. Uɛmmar. Igawrn. Zud bnadm. Subḥan Llah lɛaḍim. Mddn ur tn-tri tumya. Ar ka ttllin, ma ttaɣwan, ma ra iskr ɣikka, ma ra ur iskr. Llahu aɛlam. Taduggat, hada ayd illi yucka-d. Min s ifta? Ifta s imi n tgmmi n ṭṭamu. Iga urgaz. Yallah rad d-itffeɣ ṭṭamu. Yaki fell-as. Tqqen-d fell-as lbab. Iffuɣ-d iwis. Ur as-inna walu. Ffuɣ balak. Tra ad d-teffeɣ ad d-ka terẓem lbab, yakin fell-as. Ya ufrux iga amddakkl n Jamaɛ. Yucka-d igellin s dar bba-s, inna-as: A bbi ḥ yurju Jamaɛ, aydi-yan ra ka iḍiyyeɛ, ajj-it ḥdari. Acku riḥt ɣikka, ra gis thella. Ifta ar sis ittlli ur t-yufa. Ar ittlli ɣir ma iftu nit s ddrb ɣmkad, nna-s ddray hat ḥ ammas n lḥila. Iftu yaf-t-in iga blimi lbab n ṭṭamu. Iga-s izi, iga-s ssmṭa, ira t-ijjawru, ur as-ira wayday ay iftu. Ṭṭamu, ar d ukan taggwa. Afrux wah, inna-d ugayyu-ns, ma iga ubelɛɣi, ma n tigemmi, ma n lbab, iqerres fell-as. Lliḥ d-iqqen, lliḥ d-iffuɣ, lliḥ d-irẓem lbab n ṭṭamu, yakin. Tqqen-d daḥ fell-as lbab. Acku kul ssaɛa ar d-ittaggay is ifta niɣ d is ur ifta. Afrux lli, inna-d ugayyu-ns, xtad ar tesnara. Yak ur d nettat ay iskren ɣikka. Llahu aɛlam. Rruḥ iɛezza d Ṛebbi. Iftu ufrux-nni, iɛlem. Hama ɣilli ijran ijra, nekk ifti ḥ ad awiḥ aydi bac ad dari yili, iɛezza dari, wacku ar gis thella ula nekki. Walakin ar tlliḥ ma ḥ-t-in ufiḥ, ma iga, manik a iskar lḥal, manik a iskar, yaɛni, ackin-d nit mddn n lamn. Mani ḥ illa waydi, hat ftun s tgemmi, ftun s ammas n dar waydi, tɛejjabn. Ma ɣid iẓɣn, tẓɣ ɣid ṭṭamu. Ma tskar, ar tesnara. Tlla ɣid ḥ ussan-ad n tmeɣra, tlla gis. Ɣran-as-d. Yaɛni, lliḥ d-itffuɣ. Mddn, yaɛni, mddn n lamn d mddn kullum ẓran aydi-yan bɛda s turic. Tftu, awin-t. Tqerrumt. Ass izwaren, wis sin, wis kraḍ, tnna-yas nekki iskr ɣikan. Max? Tnna-yas nekki riḥ adlli Zayna iwi. Ur triḥi ḥtta yan. Ibɣa ma gik lḥal. Tlla gik lɣira. Isamḥ Ṛebbi nekki iskr ɣikan. Kada sni-fan, kada, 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 kada. Ṣafi, urrin-d medden. Lliḥ d-iwin lexbar ma yejran, ma yejran, ma yellan, ma ur illan, ṣafi. Kul yan iqqen tigemmi-ns. Laman idrus. Ur ad iniɣ ur illa. Idrus laman ay aytma. Idrus laman. Lɣira, lɣira ḥtta ntta ad iḥdi Ṛebbi teggut. Lɣira zzayda, iḥ teggut, ar tskar lmaṣayib. D bnadem iḥ ur itebbet mezyan, ar t-itɣerru cciṭan. Iḥ ur itebbet mezyan, ar itɣerru cciṭan, ar itɣerru bnadem. D bnadem iɣ ira isker, Allah iḥfeḍ, kra n lmuṣiba, رمشة عين ar as-tt-isker. رمشة عين. Nɛlak terẓemt, nɛlak lmuṣiba, Allah iḥfeḍ. Iqqir Ṛebbi lɛeṭrat ay aytmatneɣ. Ɣid ax-t-in-flx. Ma d awen-iḍharen. Ad dax nmnaqar imal ɣass-a s lqiṣṣa yaḍni, niɣ ddu. Nna llant dari lqiṣaṣ zund marka kullu, zund xti kullu. Awa, samḥat-iyi, surfuyat-iyi, ɣick ad d-idun kiḥ, taqriban 17 dqiqa. Nujja-ken i lehna d ufulki, ar imal ɣass-a, in ca Allah. Mac, iniyat-iyi ma yellan. Tanemmirt, ssalamu ɛalaykum.